Ал елде вакцинация міндетті емес, кез келген адамның екпеден бас тартуға құқы бар. Денсаулық сақтау министрі Facebook парақшасында осылай деп жазды. Вакцинациялау әркімнің жеке мәселесі. Ол қолданыстағы кодекске сәйкес адамның келісімімен ғана жүргізілді. Бірақ екпе халықты эпидемиядан қорғайтын ғылыми дәлелденген жалғыз әдіс. Сондықтан бұл мемлекеттің міндетті шарасы. Сол үшін де жыл сайын вакциналар сатып алынады.